Cervezón. Hola amigos, bienvenidos a otro capítulo más explorando el mundo de Cervezón. El día de hoy continuaremos probando las cervezas atrapadas en Drink Zone, en la ciudad de Culiacán. Comencemos. Hola amigos, bienvenidos a un capítulo más de Cervezón, donde intentaremos atrapar 150 o seguramente muchísimos más cervezones. El día de hoy vamos a probar Viva la Beaver, una Mexican Chocolate Peanut Butter Flavored Stout de cervecería Belching Beaver. Pero veamos qué nos dice la Cheve Dex acerca de ella. Viva la Beaver, de cervecería Belching Beaver. Está cargada de notas de cremosa mantequilla, de maní, canela y café. Esta exquisita cerveza negra con leche es la cerveza de postre perfecta para terminar la comida. Con 7.5 de alcohol por volumen, tenemos este stout de cervecería Belching Beaver, de la cual espero encontrar las notas a maní, chocolate, café, algo de consistencia cremosita y algo que me haga recordar el chocolate abuelita. El arte de la lata viene detalles en verde, amarillo, rojo, un castor comiendo una barra de chocolate y vestido de revolucionario mexicano. Pero bueno, no alarguemos más esto y que empiece la batalla. No, hombre, bueno. Desde que la destapé me llega el aroma. Esta cerveza tiene un color oscuro, alta actividad de carbonatación, de espuma presente. Vamos a olfatear. Huele mucho a cacahuate, a la crema de maní. Es la nota que más me da. Vamos a probarla. Está riquísima, amigos. Está muy rica, pero en boca también me sabe mucho a una Peanut Butter Stout. No me llega mucho lo mexicano. Pero repito, está muy rica. Nunca decepcionan los Belching Beaver. Esta cerveza la voy a calificar como su nombre, Viva México. Como saben, esta cerveza la adquirí en Drink Zone. Para los que no son de la ciudad de Culiacán, voy a tratar de encontrarles el link donde puedan encontrar esta cerveza. Muchas gracias por acompañarnos. Nos vemos en el siguiente episodio de Cervezón para seguir atrapando cervezones.